Русия шерлерінде күтлеви наразылықлар олып кетті. Эвелері кечірілген наразылықларға бақсақ, бұ базар күні нумайышлары кечірілген шерве тұтып алынған инсанларының сайысынен сырадан айырылып тұра. Русияда базар күні кешірілген митинглерінің чықусы ерлі акимиетінен ұйғылаштырылмаған еді. Ватандашларының ғыдабы, итатсызлық себебінден ола білежек жазылап қорқысындан да да күтшілі олды. Яны женке қаршы шарлар или бір сарада іске үкіметке қаршы шарлар да янғаранған еді. Ама экспертлер митинглерінің иса себе болыр ақшындыки системадан оған мемнуетсізлікні қайды тем. Бұ митинглер айры шықасларға қаршы дегілді. Оле олса егер медведеке қаршы деп білемеге мүмкін, ама йоқ, шықысларға қаршы дегіл, ақықатын система адалетсізлікке қаршы кечерілген. Бұ маңнада митинглерінің кечерілмесі пекекші бір селтем олғандыр. Мейданларға чыққан кечелерінің бұйық сайысы наразылықларынан да бір қосусы еттір. Важно то, что вышло много молодых людей. Наразы генчлерінің сайысы бойы қолғаны пек мұйымдар. Путиннің құраған системасындан генчлеріміз үшін ер олмағаны ақында чоқтан айтамыз. Яни инсанлар я мемлекетіміздің кетмек зорында қала, яда алашылмаз бір шейлерінен оғрашмаға мечбур ола. Бұ базар күні кейфімні ғайет көтірген. Русияның да берді бір фырсаты бар олғаны анладым. Муаджир сиясетчилеринің айтқанына бинаен, Русия акимияты митинглерні серчі кілді бастыра жақыды. Фақат, бұ сефер оларның сценарийлерінде эрше башқаже олып чыққан. Базы шерлерді полиция хадимлері яшышқан еді, яда наразыларға бірдімлігіні көстірді. Базар күні адеселері вертикаль система тұрғанлығының баяғы сарсығанын көстірді. Петерде полиция хадимлерінден базылары наразыларға қосылыған еді. Резенде оғаны кеби бұда системаның бұзылу бұдыр. Фонтакта газетасында мақалі чықты. Наразыларының көзлеріні көрдік. Олар ойлайды ке, олар бұ ақта еште түшінмейді. Оның үшін оларыны тұтмай жақмыз деген қарарына келдік. Бұ пек гүзел бір тіші бюстыр. Русияда олып кечке митинглерінің етіжесінде акимиеті насылдыр бері денешіп олмаз ғаліба. Басқаларға құлақ асмамақ, Кремль сайбының денешмес ноқтайы назарыдадыр. Сесечілер яқын вақытта акцияларда іштірак еткен кешілерге қаршы айырымлар далғасының ола білежегіні тахмин етті. Студентлеріні али оқу йортларындан бошыта жақ, мақсус қызметлерге желіп әтмеге тұрышы жақлар, ама бұларының етіжесі акимиетке қаршы чевіріле білі, дей экспертлер. Геншерген Незбетін басқа русиялелер арасында адады радикал наразылықларға ел бере білі. Украинада менлекін қалабы айны бұндан башнаған едім.